So guys, dito kami sa Pasig ngayon. Tenduhat. Aircon service. Morning. Morning po, sir. Si bossing. Ano pangalan mo? Sir Brian Pineda. Anak yata ni Alan Pineda. Black. Tao po. Tao po. Tao po. Sir Brian Pineda po. Aircon cleaning po kay Sir Brian Pineda po. Sir Brian. Bago. Sige po.